Jah. No tere siis kõigile osalejatele. Alustame oma veebiseminari. Võib-olla keegi veel liitub. Näidete loomise kohta õppijate digipädevus ja hindamismudelile. Me teeme siis selle, see veebiseminar, ma arvan, et kestab meil umbes tund aega. Ja alguses ma teen lühikese kokkuvõtte sellest, mis moodi meil see viimane seminar 13. augustil Innoves läks. Ja mis siis niisugused järeltegevused veel on meil tulemas. Et siis Ingrid juba jätkab edasi meil näidetest täpselt rääkimisega, et mis ja kuidas ja näitab, mis tema on teinud. Nii. Ma liigutan oma slaidi ka nüüd siin. Vaatan kohe, kas õnnestub. Aha. Nii, et meil oli siis 13. augustil Innoves seminar, kus siis esimeses päeva osas me vaatasime siis üle ainevaldkonna kavade õppitulemustesse tehtud meie töörühma ettepanekud. See läks tegelikult väga hästi. Töö käis kuues rühmas ja kenasti kõik jõudsid selle üle vaadata. Ja siin on siis selle tegevusega läheb siis nii edasi, et meie poolt tegelikult on see töö lõpetatud, kui nüüd mingid küsimusi ei tule ja edasi toimetab juba Innove ise, et neil on laiemad töörühmad, kellele nad ka selle töö tulemuse ette kannavad ja seal nad arutavad edasi ja selle töö tulemusena, mis nüüd meil selle viimase seminariga oli, läheb edasi nii, et Innove poolt EPP korraldab ka nende uute puhastatud dokumentide edastamise ministeeriumisse. Kuna nad ise tahavad nendega veel toimetada, siis nad ise saadavad ka nad lõpuks edasi veel siukse vahe ülevaatena. Ja ühe olulise teemana seal tõstatati veel lihtsustatud õppekava õppijate digipädevusmudeli teema, et kuidas lihtsustatud õppekaval õppijatega nagu seda pädevusmudelit kasutada või kas peaks olema mingi laiendusmudeli selle kohta. Et selle arutelu kutsub kokku siis EPP-ga septembris. Need kõik, kes on huvitatud, võivad mulle sellest märku anda töörühmas, et kes tahaksid sellest kindlasti osaleda. Et, aga siis tema siis ka teab, kes on Innove poolsed kontaktid seal ja et kes, on see, kes seda teemat üldse rohkem veavad ka ministeeriumis. Nüüd teise osana oli meil siis õppijate digipädevuse töörühma koosolek ja seal meil oli mitu teemat üleval. Et kõigepealt mudel. Mudeli esimese puhta versiooni siis saame valmis 10. oktoobriks. Et sellega praegu kõige rohkem tegelemegi siis mina, Piret ja Kristi. Et Kristi võtab ette programmeerimise osaoskuse kirjeldused ja hindamiskriteeriumid. Et kuigi Pärnus said hindamiskriteeriumid lahti kirjutatud, siis praegu me lihtsalt vaatame kogu seda mudelit üle. Vaatame üle veel kord T-kompis pädevusvaldkonnad ja nende osaoskuste kirjeldused ja vaatame ilusti, et ei oleks enam nii palju kordusi nagu varem mudelis ja et oleks sõnastus ühtlane, et selline üldine mudeli puhastustöö ja natukene siis võib-olla ka neid hindamiskriteeriume seal korrigeerime, et kas see sõnastus, kuna iga töörühm sõnastas oma stiili järgi, et ta oleks nagu läbivalt mudelis ühtlane. Et siis loodame sellega kenasti jõuda selleks seminari ajaks just, et seda esitleda veel sellist lõpliku versiooni. Nii. Edasi siis oli juttu näidetest, et ikkagi luua esimesed näited töörühmaga hindamiskriteeriumite kohta, et paremini oleks aru saada, kuidas seda mudelit koolis rakendada. Ja eelmise punkti juures ma ei rääkinud ka sellest, et tegelikult mudeli juurde on samuti vaja siis meie poolt kirjutada, mitte siis enam töörühma, aga HITSA poolt. HITSA me paneme sinna ka siuksed algmaterjali selle kohta, et kuidas võiks rakendada koolisite mudelid, millises senaariumid nagu selleks mudeli töösse panekuks võiksid olla.
et näidetega on siis plaan selline, et Ingrid räägib sisuliselt pärast rohkem, aga praegu on ajakava siis selline, et oma näited peaks valmis tegema 30. septembriks. Üleme siis hakkame neid vaatama ja koos arutlema 10. oktoobril, kui me teeme sellise vahva lühikese miniseminari, et tutvuda uue nutiklassiga, et toredasti kokku saada ja ühtlasi ka need näited nagu näidetele joon alla tõmmata. Et näite ei ole eesmärgiks tervet mudelit näidetega katta, et iga töörühma liige valib siis ühe lahtri. Aga Ingrid pärast räägib sellest ülesande püstitusest ka täpsemalt. Nii et näidete loomise eest vastutavad siis töörühma liikmed ise ja seminari siis korraldan mina Ingridiga koostöös. Nii. Mis siis veel me seal töörühma koosolekul arutasime, oli siis see, et mudeli veebipesaks saaks see sama innovaatiliste õppilugude kodulehe külg. Ja siis plaanis on teha sinna eraldi alamlehe külg mudelile. Kuhu ja kuidas siis kõik selle me mõtleme välja siis, kui meil enamus sellist seda algmaterjali valmis saab, et mudel saab valmis ja näited on ka juba kenasti tulevad, et siis me saame ka sinna selle struktuuri loodud ja arutame selle veel võibolla koos 10. oktoobril läbi, aga et see koht on meil nagu kindel, kuhu me selle mudeli koos oma näidetega siis paneme. Näidete jaoks muidugi me saame varem ka avada selle lehe, et kui keegi tahaks kohe sinna panna, aga ma arvan, et enne vaatame üle. Et selle otsuse me just kui tegime siis töörühmaga seal koha peal ära, et see koht on nagu kindel, et mitte luua jälle ühte lehe külge eraldi juurde, see oli selle arutelu mõte. Nii. Siis oli juttu ka T-Comp tõlkest, et kuigi me nüüd ütleme, me oma mudel, esindatud mudelis me arvestame T-Compi siis seda 2.0 toodud kirjeldusi ja 2.1 samamoodi vaatama, aga seal 2.1 ei ole nii palju sisulisi muudatusi, kuivõrd lihtsalt neid tasemeid on rohkem tehtud, mida meie Eestis ei rakenda. Et nüüd oli siis ühine otsus, et eesti keelde võiks tõlkida ka T-Comp raamistiku versiooni 2.0. Et oleks võimalik õpetajatel ka vaadata, mis ja milline on see alg dokument, mille alusel Eesti mudel on tehtud. Ja sellega me hakkame siis ka septembris tegelema. Et ma küsin siis pakkumised tõlkimiseks ja see läheb siis paraleelselt see tegevus edasi. Ja siis informaatika valikainete dokument nüüd, milles ka töörühm andis sisendit Pärnus, sellega nüüd ka Kristi praegu tegeleb, et 31. augustil läheb siis ka see dokument kindlasti võibolla isegi varem ministeriumisse. Et selles mõttes on väga... On juba töörühm väga palju tööd teinud ja väga palju sisendit oleme teil tegelikult juba saanud, et selle minu arust see õppijate mudel saab nüüd igati tore olema. Kui meil näited ka saame tehtud, et siis on see juba super töö, mida esitleda. Ja see ongi praegu minu poolt kõik. Kas kellelgi on küsimusi? Siis võib kirjutada chati või Urmas otsega küsida juba. Praegu küsimusi ei ole. Nii, aga ma annan siis praegu sõnajärje Ingridile. Nii, minul esitlust ei ole. Aga ma jagan ekraani sellepärast, et ma peangi asju nagu näitama. Ja nii. Võtame kohe selle jaga ekraani. Ja no ma arvan, Kerli oli väga optimistlik, arvas, et läheb tund aega. Ma arvan, et ei lähe. Et me lihtsalt tahame need põhiasjad ära rääkida ja ei ole mõtet
üleliigset siis sinjutustada. Nii, nüüd see mudel, millest Kerli rääkis ja mida nad praegu siis põhiliselt vist Piretiga puhastavad, on siis see, kõik on selles samas kaustas, kus on see digipädevuse õppekavas, mis on kõigiga jagatud. Ja siin mudelis siis on see puhastamine tähendab siis pigem seda, et nad vaatavad, et kus on mingisuguseid kattuvusi ja kas mõned teemad on kuidagi üldse välja jäänud. Ja siis korra lähen siia ette tagasi. Ma ei tea, Kerli, osad on sul veel punased, et kas sa oskad seda kommenteerida? Ei, Kerli juba kadus. Ei kadunud. Mul hästi katkendlikult on ülekanne millegi pärast, et mul peaks olema väga hea ühendus, aga ikkagi natukene. Et sa küsisid, mis on punased või? Jaa. Punasega on veel sellised kohad, mis me oleme jätnud näiteks siin eespool esimeses osas, on need, mis me oleme ise jätnud, mille juurde me tahaksime veel arutelus tagasi tulla. Et me, mida me tahaks võib-olla töörühmaga veel üle rääkida, kui meil on mingid sellised tähtsamad muudatused. Või kui on mõni küsimus veel õhku jäänud. Et need on punased. Allpool otsas on väga palju punaseid, mis on nagu töörühma enda kommentaarid. Just alates kolmas, neljas, viies valdkond, seal on töörühma enda kommentaarid punasega väga palju. Väga hea. Ja siis nüüd siis, nagu näed, Urmas üks asi veel, et siin on pandud nüüd ka numbrid, et me hakkasime neid asju nummerdama, sellepärast, et kui me hakkame nagu neid näidetega katma, siis noh, väga raske on muidu seal tuua, et noh, missugust pädevusse siis üldse kirjeldab ja missugust seda hindamiskriteeriumit. Ja tegelikult nende näidete tegemine on selles mõttes väga kasulik, et see näitab väga hästi ära, et noh, mis on nüüd need eeloskused, mida on vaja ja mis selle alla nagu üldse käib või ei käi. Ja ma tegin katseks ära nüüd selle esimese kooliastme, siis esimese selle pädevuse, mis on siis see info ja annete haldamine. Ja siis see tähendab siis seda, et siin lõpus lisasime paar lahtrit või paar tulpa juurde näite loo ja ma panin siia Ingrid ja siis tuli välja, et tegelikult ega neid hindamiskriteeriumeid ma ei saagi lahendada nagu ühe ülesandega, et noh, et see on suht mõtetud, ma peaks pigem nagu vaatama, et mida ma saan kombineerida. Ja ma tegin siis kolm sellist näidet siia juurde ja need näited on ka nüüd ta võid isegi Urmas, kui oled sa seal samas kaustas, eks ole, siis saad neid lahti ka teha vajadusel. Et on olemas siis näidete kaust, nii siin on siis esimene kooliaste ja kui ma siis võtan, siis siin tulid siis need interneti otsingu mõisted, kontrol F ja tekstitöötluse info hindamine. Ja tegelikult mul on siit veel katmata siis ütleme selline nutitöö ja nutiseadme see oskus, et noh, et tegelikult me arutasime, et see tuleb ju ka kõik juurde panna, et kuidas siis seal seda asja teha. Ja ma korra näitan siis, mis kujul need asjad on, et need on tegelikult antud nagu sellise metoodilise juhendina, kus vajadusel juures on siis kas mingisugune video või esitlus või midagi sellist, et interneti otsingu mõisted. Ma sidusin neid õppeainetega, aga see on jälle nüüd iga kooli enda otsustada, kas siis õpetatakse seda informaatikatunnis või siis on see nagu aineõpetaja küsimus. Noh, algklassides võiks olla see ikkagi algklassi õpetaja küsimus. Ja need, miks on see metoodiline juhend, mitte tunnikava, sest nad võivad olla väga erineva pikkusega, et võib-olla mõni selline metoodiline juhend on ainult mingi 10 minuti peale, nii et siis ei ole nagu mõtet või mõni on võib-olla 3-4 tundi. Et siis see tunnikava muidu liialt piiraks. Ja miks ta ei ole õpilugu? Sest võib-olla õpiloo puhul on ju see, et seal peaks olema see asi juba nagu ka läbi katsetatud ja läbi proovitud. Ja siin on siis näide, kus mõtlesime siis välja struktuuri, kuidas see asi võiks siis olla, et noh, õppeaine vanuse aste kaua kestab, kes selle lõi, millised peaksid olema eelteadmised, mis on tegevuse eesmärgid ja siis digipädevuse osa oskused.
et tegelikult siia tuleb tõesti, et kuigi ma tegin 1.1 kohta, siis tegelikult ta hakkab hiljem katma ka teisi. Ja siis mis vajalikud materjalid ja siis mis need siis on, et kuidas need tegevused toimuvad, et see on juba sellises vabas kirjas põhimõtteliselt nagu kirjutatud, siin ma tegin isegi ja mis nagu esimest kooliastet eriti ja väiksemaid iseloomustab, et materjale tegelikult ei ole, et kui me räägime sellisest interneti otsingu mõistetes, siis see, mis sobiks nagu ideaalselt sellisele pisikesele lapsele, kolmanda klassi lapsele, seda ei ole. Nii et siis sai selle tõttu ka loodud selliseid hästi lihtsaid nagu mingisuguseid esitlusi, mis siis aitavad õpetajad. Ja paraku ka õpetajad ei tea, et mis see on aadressiriba, mis see on otsingukast, nii et siis ka nemad saavad need mõisted selgeks. Nii ja lõppu on siia veel tehtud üks kahuut mäng. Teine näide oli nüüd siis see Ctrl F ja tekstitöötlus. Siin on siis sama formaat on kõige sellel. Ja siin on siis toodud nüüd üks, ma tõin oma kooli näite, mis tegelikult on siis läbi tehtud, et kus neile antakse ette siis see küsimused ja nemad peavad otsima siis kodukorrast vastuseid. Ja kui Kerli mainis seda lihtsustatud õppekava ja ütles, et me peaks nagu sellele ka mõtlema, siis tegelikult digi tuleb sellele lõkile nagu väga palju appi, sest siin on ka nüüd näide, et see on nüüd sellisele tavalisele õpilasele ja võt siin all on siis lihtsustatud õppekava õpilasele, et kui tema peab selle Ctrl F vajutama, siis mis võiks olla need märksõna, mida ta sisestab, et õpetaja saab nagu kohe lihtsamaks need asjad teha. Ja võt siin on siis ka näite juures, siis on tehtud väike õppevideo, ma ei hakka seda lahti tegema. Ja suur probleem näiteks, et juba tegelikult esimeses kooliastmes öeldakse, et tuleks hakata infot hindama. Ja selle kohta on nüüd siis tehtud selline väike metoodiline juhend, kus siis ma kirjutasin ühe jutu. Urmas, sa oled selline loodusteadlane, sa võid kohe vaadata, et rasvatihasest, et rasvatihast tunnevad vähesed, tal on punakas kõhu all on nii pikk nokk, tema ääleks on vidiit, vidiit ja nii edasi. On ilus lugu. Nii, ma hakkan chatti. Et mõte on siis sellel, et kuidas nagu panna need algklassi õpetaja õpilased nagu seda infot hindama, et siin on nagu lihtsalt loodud üks selline täiesti vigadest kubisel tekst ja nüüd nemad peaksid olema nagu väikesed detektiivid, kes siis leiavad üles kõik need vead ja otsivad internetis siis, et mis nagu tõestab siis vastupidist, et mõnda nad võibolla isegi teavad ise, aga siis tasuks ikkagi kontrollida. Ja ma olen nüüd jälle seda õpilaste peal katsetanud, et tegelikult sellisel viisil see toimib. Ja et see info hindamine siis eelkõige algklassides on, tähendab seda, et ta nagu suudab selle allika puhul siis vaadata, et kes on selle allika autor, ja teine asi, et ta suudab siis võibolla aru saada, millal see on kirjutatud, kui see on oluline, rasvatihase puhul ei ole nähtavasti oluline. Ja ütleme kontrollib nagu kahte allikat, et see, mida suuremaks õpiline saab, seda rohkem saab neid tingimusi olla. Nii et sellised kolm näidet on nüüd loodud. Ja nüüd küsiks kohe kommentaare, et Urmas, sul peaks nüüd mikrofon töötama, proovi. Nii, Urmas pani küsimused siin. Palun. Nii, et esimene oli, et kas näiteid ainealased, et kui on võimalik, et ta on ainealane, siis väga hea, kui ta on ainealane. Aga kui ei saa, siis ma arvan, et mida nagu suurematest klassidest me räägime, seda rohkem ta ikkagi liigub sinna informaatikatunni poole. Aga kui jälle see informaatika õpetaja saab selle siduda mõne ainega, oleks nagu suurepärane. Nii nüüd teine, et kas näidetel kindel maht struktuur esitlustööle, et ütleme nüüd niimoodi, et me mõtlesime, et see, ma ei tea, kuidas sulle selline struktuur tundus nüüd, nagu mis ma sul nende puhul ette näitasin. Et kas see oli mõistlik või oli see liiga kuiv või ma ei tea? No ma ei jõudnud veel süveneda, aga ma arvan, et sobiv struktuur neda võiks olla, et muidu on nagu raske tabada ideed. Aga võibolla just esitlust ei pea alati olema, ehk ma arvan, et sellest töölehest mõnikord ka piisab.
Jah, et siin on nüüd noh, see erinev õpetajate tase, et noh, minul näiteks, kuna ma nüüd algklassides, noh, nad peavad päris palju õpetama, siis noh, nende jaoks ma olen praktiliselt kõik valmis teinud. Et aga noh, jällegi, et kui õpetaja on juba kogenum, siis ta saab nagu ise ka teha. Et see materjal, mis on tehtud, on siis õpetajal tunnis näitamiseks lastele, jah? Jah, no näiteks see konkreetne väike esitluseks, aga siin on jälle, algklassidele neid ei ole. Nähtavasti, kui ma sinul on ju gümnaasium, eks ole, siis noh, nendele nähtavasti on, et saab kasutada ka juba valmis asju. Või no ütleme, kui on tehtud, näiteks ütleme, et nad hakkavad tegema mingisugust plakatit või noh, ma ei tea, mingit Excelis midagi, siis nende kohta on, eks ole, juhendid olemas. Vaata, see küsimusel on ka see osa, aga enne ma küsin, et kas need kunagised õpilood, kuhu nüüd ka praegused need juhendid üles lähvad, on selle kõigega sarnased, et noh, kas tollest kunagi tehtud viis sobib või? Sest et me vaatasime neid ka, et noh, ma võtan siit näiteks loodusaineteks selle bioloogia gümnaasium, et siis siin me tegime nad sellised suhteliselt lakoonilised, eks ole. Et neid võiks täiesti aluseks võtta, aga nüüd olenevalt jälle nüüd sellest, et kui siin muide on meeletud palju praegu vigu sees, et siin soovitatakse näiteks töövahendeid, mida enam ei ole, siis nad lähevad koolijällu, mida noh, enam ei tohiks, kuhu me enam ei tohiks viidata, eks ole. Et noh, sellised asjad nagu tulevad mängu. Ja. Aga põhimõtteliselt me arutasime, et nende põhjal, et põhimõtteliselt võib võtta täpselt sama moodi, aga vot siin me nagu lähenesime teistpidi, et me tegime ju niimoodi, et me võtsime nagu selle aine ja kui sa nüüd ise vaatad, et siin on see sama näide kolm, siis siin on digipädevuse osa oskused on nagu kõik lahendatud, eks ole. Et infosuhtlus sisu loome turvalisus probleemi lahendus, eks ole. Ja me lähenesime aine õpetaja seisukohalt. Ja ma mõtlesin, et noh, kui ta nüüd seda teeb, siis see saabki nagu olema. Aga nüüd seekord me läksime nagu teistpidi, eks ole. Nüüd ma võtan su selle küsimuse see, et kuidas see jagamine on. Et tegelikult, kui ma hakkan neid näiteid tegema, siis me leppisime kokku, et iga üks võtab prooviks nagu selle ühe siis kriteeriumi, nii nagu mina võtsin nüüd selle siit, eks ole, 1.1.1 kuni 1.1.6. Ja siin on nüüd näha, et näiteks Diana on juba midagi ära võtnud. Diana on valinud siit nüüd, mis siis temal on. Tema on võtnud suhtlemine esimese ja teise kooliastme. Et põhimõtteliselt oleks hea valida midagi sellist, mida sa oled enne teinud. Et kas või siit samas sellest siis õpilugude lehelt, eks ole midagi, mis siis natukene niimoodi vaadata ja ümber kirjutada. Ja midagi uut ka välja mõelda muidugi. Ja võib ka midagi uut välja mõelda, aga just, et kas me suudaksime nagu noh, katta nüüd seda pidi seda asja, et kui nüüd noh, võttagi, et sa võtad näiteks selle neljanda kooli astme suhtlemine näiteks, eks ole, oma teadmisi erinevate virtuaalsete koostöökeskkondade kohta ja oskab neid vajadusel kasutada, noh näiteks, eks ole, et kas nüüd on siis võimalik näiteks kas või siis noh, see võib olla loodusega seotud ükskõik mingi muu asjaga, et kuidas see siis nagu võiks noh, välja näha, eks ole, et sa ei tea ka selles bioloogia tunnis, ta võib olla ka mingis muus tunnis, eks ole, et kas mingisugune selline tööleht või viide või midagi sellist, eks ole. Kui me niivisi suhteliselt vabalt saame valida, see on muidugi hea, aga ma kardan, et niivisi äkki vaata see viies probleemi lahenduse oli see vist selles, et ja. Tundub kõige segasem ilmselt paljudele. No, et sellega aga me leppisime, muide me leppisime kokku, et me jätame selle probleemi lahenduse praegu üldse välja. Sest et see on tõesti, see probleemi lahendus on see, mis tegelikult hõlmab hästi palju neid eelnevaid asju ka. Ja see, kui me sellele hakkame nagu näiteid tooma, siis see eeldab hästi palju, et seal üleval pool on need asjad nagu korras. Et me mõtlesime, et me teeme nii, et me praegu ei tahagi selleks esimeseks koosolekuks, et meil on kõik näidetega tehtud. Vaid see näidete tegemine ongi, et sa valid endale mugavalt see, mis sulle tundub, oh, see võiks täitsa olla, ma proovin selle kohta midagi teha. Ja siis, kui me kokku saame, siis me arutame. Sest näiteks, kui ma neid näiteid tegin, siis ka muutusid need hindamiskriteeriumid. Sest ma teen nagu konkreetselt, ma nagu mõtlen ennast nüüd klassi ette, eks ole.
ja siis on niimoodi, oot, aga miks seda siin ei ole, et see on ju nii oluline asi, eks ole. Jah. No. Nüüd jäi, kas jooksis kinni või? Ei, ma kuulen siit täiesti. Lihtsalt paus. Ei, mul ei olnud praegu midagi kohe küsida. Ma natuke pean vaatama veel. Sest et nüüd on nähtavasti nii, et kuna siis ma võtan korra lahti selle, mis nüüd Kerli ütles, et need tähtajad on siis niimoodi, et praegu toimub meil see veebiseminar ja näite selle ühe siis selle lahtri näite peaks 30. septembriks siit valmis saama ja siis kui me 10. oktoobril kohtume, et siis me saame nagu koos arutada, et kuidas selle tegemine oli ja nii edasi ja siis saab ka juba minna edasi seda teed, et, no, et kas saab neid asju juurde tellida, kelleltki neid näiteid, kas midagi on liiga keerulist, et nagu panna ennast lihtsalt selles kohas proovile, et noh, kuna me teeme nii uut asja. Ja muidu, mis veel nagu välja tuli, et kuna me nüüd oleme nagu kooliastmete kaupa, siis see tähendab seda, et mina ütlesin, et tegelikult on meil vaja nagu põhimõtteliselt hakata tegema õpikud. Sest nüüd, kui sa siit alt vaatad, kus on mudel, siis ma tegin siia esimese kooliastme ja tegelikult peaks olema niimoodi, et kui nüüd üks õpetaja vaatab seda mudelit ja meil nüüd Innoves oli sama, et meil need Innove inimesed vaatasid mudelit ja ütlesid, aga miks te alustate info ja andmete haldamisega? Et miks see on esimene? Et nad ei saa aru, et, noh, et see ei ole mitte nagu selle siis nende tegevuste läbimise järjekord, vaid see on lihtsalt noh, suvaline mudel. Mudeli autor on nii otsustanud. Et tegelikult näiteks esimesel kooliastmel peab ka olema, et nii, et lõpuks peaks nagu kokku panema selle, et mis on see loogiline järjekord, kuidas see asi läbitakse. Et ma ei saa seda info hindamist näiteks enne teha, kui mul ei ole neid interneti otsingu mõisted selge. Nii et, noh, et pärast võiks tulla nagu selline, noh, me ütleme, meil tulebki põhimõtteliselt midagi lõpuks sellise õpiku moodi välja. Kas on, ma arvan, et on mõistlik jätka, et teised teevad ka oma töölehe enam-vähem selles struktuuris, nagu sul on näite tees, et kus on need eelteadmised ja kuidas sa alustasid kõik need digipädevuste loetelu ja või ja, digipädevuste osaoskused, et äkki hakkamegi sellest siis lähtuma või? Ja ma arvan küll, et ja kui nüüd tekib tegemisel nagu see, et oot ei tea, et tegelikult mulle see ei sobi, et noh, siis võib nagu kirjutada või sellel koosolekul arutada, et kas on mõistlik. Et mina lähtusin praegu sellest, mida ma olen enda õpetajatele teinud, et algklassi õpetajatele näiteks, et kuidas neile on mugavam. Et mul on tunne, et see tunnikava formaat siin päris hästi nagu ei tööta, vaid ta võiks olla rohkem sellises, noh, võib-olla veidi vabamas vormis. Ja võib-olla kestvust näiteks ei saagi panna alati. No just, ma panin ka siia, et näiteks ma hakkasin mõtlema, et kõik oleneb sellest, kas õpetaja kasutab seda näiteks esimese, teise või kolmanda klassiga, eks ole. Ja. Ja võib-olla ta võtab siit mingi osa ainult. Ja. Ma natuke vaatan su ühte töölehte lihtsalt korraks, äkki tekib veel küsimusi. Nii, vaatan. No rasva tihast vaatan praegu, eks ole. Aga see oli huvitav, eks ole? Jah, jah. Et selles mõttes sa võid kontrolltöid niimoodi teha? No just, jah, ikka. Vaatame seda. Et mul on isegi siin antud see parandatud tekst ka, sest et kui me võtame õpetajad kui sellised, siis ega, noh, ütleme, ma arvan, et 80% õpetajatest tahaks minna tundi nagu õpikuga, nii nagu nad teistes ainetes lähevad. Et 20% on need, kes ütlevad, et mis õpik ma tahan ikka ise endal asjad valmis teha. Et kui me tahame, et õpetajad nagu kasutaksid, siis on nagu oluline, et noh, meil oleks asja mugavaks tehtud. Jah. Aga ütle veel, kas see ikkagi nüüd näide, ma korraks vaatan seda tabelit, näide, mida keegi meist nüüd teeb või valib, ta peab võtma kogu selle ühe kriteeriumi koos oma kõigi alapunktidega, eks ole? Noh, mõistlik oleks, aga samas jälle, kui sa vaatad, nad on nii erinevad, et minul on ka siit praegu nagu üks tegemata ja noh, ma arvan, et kui on nagu sa võtad, noh, võta midagi, mis sulle tundub mugav ja kui seal on punkte rohkem, siis ja noh, näiteks ma arvan, et noh, maksimum kolm sellist, noh, näidet on nagu küll, eks ole?
Jah. kui midagi jääb tegemata , siis vot ütledki , et vot see nõuab nüüd veel midagi juurde . Selge . ei oska praegu rohkem küsidagi . Aga kuidas sulle see ülesanne tundub ? No küllaltki aeganõudev , aga mitte võimatu . Vaata , eelkõige mõtle sellele , et mida sa saad ise ära kasutada , mis sa oled teinud . ja seda ikka jah . me võime ju siin koos veel mõelda , võtame mingi suvalise punkti ja võib ju heietada või on sul veel vaja rääkida nagu juurde ? ei , mul ei ole , võtame suvalise punkti , võta midagi ja vaatame , võta näiteks mingi gümnaasiumi asi . no võtan ma korraks vaatan , mis siin on veel . ma suhtlemist ei võtaks , ma võtaks midagi äkki segasemat . no võta . sisuloomet üldiselt ka ei võtaks , see tundub mulle ka täitsa . no aga võta siis see info ja andmete haldamine . äkki siit jah . või võtame , võtame turvalisuse või seda me ei no proovime või ? no proovime . seadme kaitsmine number neli , eks ju . nii number neli ja vaatame gümnaasiumit siis . vaatame siis seda 4.1 . võib ka isegi ükskõik ka 4.2 võib vaadata , ükskõik kumba . vaatame 4.2 , nii 4.2 ja see on siis õppija lähtub andmekaitse üldmäärusest . hoiab ennast kursis privaatse ja turvalisuse , külastades erinevaid usaldusväärseid allikaid . osaleb kooli digiturvalisuse arendamisel . analüüsib reaalsete suhtlusolukordade meediatekstide põhjal avaliku ja privaatse info eripärasid . see viimane tundub päris võimalik olevat teha . ajakirjandusest mingi loo . mingid lekkelood . sest tegelikult vaata , siin on ka nüüd selline asi , et see lähtub andmekaitse üldmäärusest . tegelikult võiks olla nagu õpilase jaoks tehtud ju ka selline väike noh , mingisugune esitlus või asi , et mis asi see on , noh , selline 3-4 slaidi , et või siis anda neile see andmekaitse üldmäärus kätte ja teha ta sellisel kujul , et noh , et anda see nagu , et ise uurivad rühmades ja vastavad mingitele küsimustele , sest et noh , et see on nagu see selline seadus , millega võiks tegeleda ja noh , miks mitte kas ühiskonnaõpetuse tunnis või siis klassijuhataja tunnis või kusagil seal , eks ole . jah . okei okay.  ja vaata seda 4.1 ka siis korraks , see on siis seadme kaitsmine või ? jah , seadme kaitsmine , analüüsib enda . sellega muide oli selle nüüd selle 4.1-ga on see väike jama , et vot see , mis oli sellel digitaseme tööl ka , et näiteks wifi võrkude turvalisus ja nii edasi , et hästi palju oli seal selliseid asjad , et noh , me ei lase neid sinna noh , adminnima koolis , eks ole . et noh , et mis mõttes , et kuidas ta teab , et noh , et missugused noh , et seal oli lausa niimoodi , et noh , et mingite wifi võrkude sellised tehnilised parameetrid ja nii edasi , eks ole . et kuidas noh , mingisuguseid programme installeerida , kõik selline asi oli nagu ka sees  aga noh , see on nagu koolis keeruline õpetada või näiteks kahekordne autentimine . et noh , see tähendab , et see eeldab , et siis kõigil on mingisugune seade või mingi konto , millal ta , kuhu ta saab seda panna , aga noh , kas see on nagu jälle noh , selles mõttes jälle noh , mõistlik , eks ole , ma vaatan just praegu selle kolmanda kooliastme , vaata neid punaseid . jah . no see on võib-olla võimalik anda ülesandena mingit , õpetajale ülesandena mingi probleemsituatsioon , et keegi tegi nii ja juhtus naa ja siis , mis siis teha . või siis anda jälle näiteks kasvõi , et võtta mingid üldkehtivad reeglid , turvameetmed , näiteks anda nüüd kaks erinevat , et vot need on nüüd ühe asutuse reeglid , need on teise asutuse reeglid ja näiteks ta peab analüüsima , et mille poolest ühed või teised on paremad näiteks , noh , ka sellised ülesanded ju . jah  ja võib-olla koolis saab veel , ma lihtsalt heietan , et võib-olla koolis saab midagi Moodle'iga seoses teha , et miks see on noh , kord rühmades piiratud ligipääs millelegi ja nii edasi , aga ma ei oska ka muud . no meil oli üks suur arutelu oli ka selles osas , et tegelikult me peaksime kõiki neid Eesti asju ka näitama
ja kõik see ID-kaardi asi ja nii edasi . Aga noh , mõtle nüüd ise , et noh , et kui sa koolis , eks ole , et see tähendab , et sul on siis olemas kõik need ID-kaardi lugejad või siis mobiili ID ja siis need PIN-id ja PUK-id , et noh , et tegelikult ta peaks tulema juba 9. klassist välja selle oskusega ja seda muide riik nõuab , et ta saab nagu nende , noh , nendes portaalides ka hakkama , mis on kõik need riigiportaalid . Seal oli isegi , et pank oli pandud , eks ole , et nagu et saab nagu pangateenus , no aga noh , kuidas sa koolis õpetad mingeid pangateenuseid või noh , meil isegi ma tegin ettepaneku , et isegi näiteks võtame siis seesama see EIS keskkond , kus need tasemetööd on , et noh , et mis , et noh , et ka seal võiks ju siis tegelikult nõuda , et õpilane logib sisse näiteks ID-kaardiga või mobiili ID-ga , et me ei tee neile kogu aeg neid paroole , et noh , ta peab nagu kusagil saama harjutada seda , eks ole , aga meil ei ole harjutusplatvormi . jah , nii . kas või mingi selline simulatsiooniplatvorm , et aga sealt noh , võivad jälle mingid noh , andmed lekkida või midagi või kuidas need e-hääletused toimivad , et noh , nagu see ka , eks ole , et noh , et nagu see päris elu , mida me koolis peaksime õpetama , aga mis on nagu hästi keeruline , et noh , ma ei tea , sul logivad ID-kaardiga kuhugi sisse või ? oota , mida , küsi veel , ma vaatasin siin . et kas sul õpilased logivad ID-kaardiga kuhugi sisse või ? ei , ma ainult eksami , on ju , riigieksami valikul . Ma ei tea muud . Ma vaatan veel 4-3 näiteks , et uurib ja see on punasega enda ja kaaslase nutisõltuvust , kolmas kooliaste . noh , see on võimalik muidugi tavalise , ma ei tea , päeviku pidamisena või küber . no siin on ka , et mis kujul ta siis , eks ole , kuidas see on , et mida ta siis teeb seal ? Ja. See on meil praegu punasega . jah , punasega ongi natuke , ma vaatan ka gümnaasiumis , et oskab vältida terviseriske , noh , ma ei tea , see on siis nüüd silmadele ja mida veel või ? noh , seal on kõik , et kus sa oma telefone hoiad ja kaua sa kasutad ja kõik sellised asjad . ja kuidas sa maanteed ületad või ? no vot jah , see ka . jah , märkab küberkiusamist ja sekkub , nojah . Need on ikka pigem sellised rollimängud või ma ei tea , mis tüüpi . jah . seal inimese õpetuses ja niiviisi proovida . sest et noh , et seal ongi , et noh , et me vaatasime , et see kolmanda ja neljanda kooliastme vahe ongi , et neljanda puhul me juba eeldame sellist teadlikku kodanikku , et noh , kes juba ka tegutseb  et noh , et kui kolmas juba teab ära , mis need kõik on , esimene võib-olla on kuulnud , eks ole , siis neljas juba on aktiivselt tegutseb . jah , ja nõustab teisi . Just . või kui ma vaatan siin nüüd lähen edasi , keskkonna kaitsmine utiliseerib vananenud ja katkist tehnoloogiat . kuidas sa seda kontrollid ? no see on , ma ei tea , prügimäng juba . kuule , aga nad oskavad koguda , analüüsida erinevaid keskkonnanäitajaid , kasutades erinevaid andureid , kuule , see on peaaegu sinu asi . no on küll , oota , aga mis , nojah , ma vaatan , mis see siia digipädevusse puutub . oskab koguda ja analüüsida erinevaid keskkonnanäitajaid , kasutades erinevaid andureid . okei , no see on jah , mingisuguse müra ja sellise mõõtmine või valguse ja . aga ma mõtlen , keskkonnakaitsega seotud  ei tea . sest tegelikult ega see digikeskkonna , digitehnoloogia mõju keskkonnale ei pea alati olema negatiivse märgiga , eks ole . et noh , siin tuleb ka appi , eks ole , ja kui nagu näidata neid võimalusi , et noh , mida annab teha , et siis on juba . jah . no hästi , ma ei oska siin rohkem midagi , ma vaatan niisama , tuleb siis leida oma ja . kes see eest , see mees ? no vist küll jah . et ma arvan , et Kerli saadab nähtavasti veel kirja , et noh , mingiks ajaks vähemalt inimesed otsustaksid ära , et noh , kõige hullem on see , et kui nad ei pane oma nimesid kirja ja siis pärast noh , ütlevad , oi , aga ma tegin sellele näite , eks ole , et see tuleb nagu topelt . jah , peab vistki ära valima , jah . mul on täna , mõtlen sellele . väga hea . jah . no vot . nii , aga küsimusi sul rohkem ei ole ? No, ei ole praegu . vaatan , et Kerli vist midagi trükib siin .
nii vaatame. Et siis ma saan ka kohe panna selle salvestuse nüüd ära teeme, siis ma saan kinni panna ka ootama selle küsimuse ära. Et, aha, ja Kirli kirjutabki, et põhilised asjad kirjutab üle. Ja noh, ma ütlen enda seisukohalt, et mina tegin neid näiteid ja mulle oli väga põnev. Et sa proovid nagu mõelda niimoodi, noh, ütleme, kooli võtmes ka, et kuidas ta võiks olla, et kas nüüd aineõpetaja või siis, eks ole, informaatikaõpetaja, et noh, et seda on päris lahe teha. Jah. Nii, aga siis Urmas, aitäh sulle, et sa tulid meie õhtut võtma. No väga, väga tore õhtu siin. Just, teeme salvestuse ära ja siis jagame seda ka teistega. Ja no aitäh teile.